llamando a las estrellas. En lugar de leerlas, nos inventamos los zapatos y el asfalto y la carretera. Señales de tráfico, frena, acelera. Y ocurrió la profecía de Orión, que decía que el mundo sin John Lennon es gris manicomio, casi humo. Una decepción de triunfo confuso y de incertidumbre constante. Pero la catástrofe es el trofeo. Y no veo a ninguno de los suyos resucitando de nuevo. Ni papeleras en los aeropuertos, ni puertas abiertas. Ni me acuerdo del cambio de euros por pesetas. Pero tenemos la excusa del amor y la duda de la muerte. Y eso siempre, no matter what you're fighting for. Por tus semejantes, por la humanidad. Porque no sabemos absoluto. Y porque el sol y la existencia como ciencia, a una paso tortuga tortura, respiramos aleluya en cada soplo de literatura. Y Coca-Cola en la tele finge felicidad mientras escuecen sus burbujas en boca de un periodista de Irak. La Nueva Orleans ondea pena y no banderas para nadie. Ese nadie se dio cuenta y se pintó la casa de negro, porque cada vez hay más cadáveres con cuerpos de dinero. Pero apago la radio y os leo en la cara de un libro que se titula Que a tu lado y al mío. Sin pensar en propiedad o descendencia, y soledad pero de la de verdad, o compañía con piel de espejo, porque hay una belleza implícita que nos ha condenado a ser hedonistas y estúpidos y débiles, y levantan manos sometidos por un ser superior en el salón de Wall Street. El buscador de Google no sabe, no contesta, pero es que hay fechas, metas, métodos y multas en un buzón destino a la incógnita. Y nos cala profundo en la sangre. Y si todos los finales